Por causa na continuando mal tiempo efecto de un low pressure area y southwest monsoon o hanging habagat, hindi ta kita posibilidad que el ocurri magagrande avenida na mar por causa na fuerte viento. Por eso aviso del weather observer del Pag-asa na ciudad Pexon Abduraup para evita anda pesca na mar si tamira con el mal tiempo. Posible según afecta na grande marijada magajutay banca de pesca. Umiwas yung mga maliliit na sasakyan pang dagat. Lalo na yung mga fisherman natin, pag nagkulog, yan man ang nakakaano, nakakaapekto sa karagatan. Según na Pag-asa, Esperanza, continúa el ulan y mal tiempo hasta na jueves agosto 25. Aviso también del Pag-asa, especialmente con aquellos que queda cerca na mga landslide prone area para esta alerta na posible timpak del chera. Posible según queda blando el chera si el continúa kay fuerte ulan. Kung malakas ang ulan, maaaring lalo na sa mga kabundukan at malalambot ang lupa, maaaring guguho din ang lupa kung continuous ang rain. En antes Agaya puede man record el Pag-asa con el 6.0 millimeter amount of rainfall. Esperanza según con el 25 para 30 de grado de Celsius temperatura adentro este día. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.